Minu arvates mitteformaalne haridus valmistab õpilast palju paremini ette eluks kui kõik see formaalne haridus, mida me läbime. Ja see, ja mul on nagu mitu põhjust, mis ma nii arvan. Esiteks kõige suurem boonus, mis on mitteformaalse haridusel, mis on kooli välisel tegevusel on see, et sisuliselt õpilane valib väga tõenäoliselt endale eriala, mis talle meeldib. Kui ta on koolis veel, siis ta ei tea, millega ta tegelema hakkab, aga ta tahaks juba õppida seda, mida, eks ju, mis talle meeldib ja tõenäoliselt ta seda õpib. Kas sa ei ole nõus? Ei ole nõus. Ma tahaks küsida seda, et kas sinu arvates inimene peaks elus teadma neid asju, mis talle meeldib või peaks ta teadma ka mingid muid asju? Ma arvan, et ta peaks kindlasti teadma ka rohkem, aga palju tähtsam on see, et ta omaks suurt ja laiapõhjalist arusama ja väga, väga, väga laiapõhjalist oskuste pagasit just selles, mida ta teeb ja mis talle kõige rohkem meeldib. Ehk siis kõik muu, kõik mingisugune näiteks teadmine 18. sajandi prantsuse ajaloost on kõrvaline, kui sa oled näiteks geenitehnoloog. Kuna õpilane saab valida, millest osaleb kooli kõrvalt, siis ta õpib täpselt seda, mida ta tahab. Ja tänu selle, et talle see juba meeldib, läheb ta tõenäoliselt ka selle eriala peale tulevikus. Ja inimesed peaksid palju rohkem keskenduma sellele, mida nad teevad kooli kõrvalt, kui sellele, mida nad teevad koolis. Teine point on see, miks on mitteformaalitus parem. Ehk siis, miks peaksid inimesed tegelema kõikide kooliväliste tegevustega on see, et see tagab palju parema elukvaliteedi. Ma tean, see võib tunduda esmapilgul natuke veidrana, aga see on tõsi. Peamine põhjus selles on see, kui sa käid kooli kõrvalt mingisuguses ringis, mingisuguses klubis, kus iganes, siis sa tutvud uute inimestega, tutvud inimestega, kes omavad sinuga sanasid huvisid. Nii. Ja kuna sa oled seal vabatahtlikus, sa võid alati lahkuda, kui tekivad mingid tülid, mida sa koolis teha ei saa. Mida sa teeb, on see, et sa suurendad tutvuste baasi, sa suurendad inimeste hulka, kes sinuga suhtlevad ja kuna sa suhtled lihtsalt rohkem inimestega, kes sulle meeldivad, siis sa ka arendad enda suhtlemisoskusi. Sisuliselt sa ei ole nõus. Jälle. Ma tahaks küsida, kas koolis käimine ei arenda suhtlusoskusi? Koolis käimine võib arendada suhtlusoskusi, aga see ei ole kindlasti kõige parem koht, kus tekevad sotsiaalsed sidemed. See on juba ilmne sellest, et nii palju on koolivägivalda. See on juba ilmne sellest, et suuremad, et koolis tekivad väiksed grupid või tekivad mingi klassi hierarhia, kus kohas kõrgemal olevad inimesed kiusavad all olevad inimesi. See on minu mõelest jama. Ja seda ja sellest asja enamasti ei ole klubides ja mujal kohtades, kus inimesed on vabatahtlikult. Nii. Aga kuidas sa saad öelda, et sa laiendad enda suhtlusoskust, kui tegelikult sa suhtled alati inimestega, kellel on sinuga samad huvid? Kas see, kui sa suhtled näiteks inimesega, kellele meeldib geograafia, tunduvalt rohkem kui sulle meeldib matemaatika, laiendad su suhtlusoskust just sellepärast, et sa õpid suhtlema või leidma mingisuguseid ühiseid nagu huvisid? Sa ilmselt mõtled seda, et kui meil on ainult inimesed, kes on sarnaste huvidega, siis ei arenda enda suhtlusoskust suugi. Nii palju, ja, ei, ma ei ole nõus. See üks huvi on ainult üks huvi. Muus osas on need ikkagi väga erinevad inimesed. Näiteks ma ise kohtasin astronoome laagris ja selliste lasname venelastega, kellega ma hea meelega rääkisin, sest et, no, ma ei lastan nagu muidugi väljaspool kool, nagu tänav oli kusagil mulle rääkinud, aga kuna neil oli veel lisaks selle astronoome huvi, nad olid see vabatahtlikud, siis meil tekis vestus ja ma sain neist palju uut teada ja nii edasi. Ja saad aru, see üks huvi on ainult nii-öelda hüppelaud, millest inimesed hakkavad suhtlema. Ja kui sul on juba sarnased huvid, sa kuuled seda inimest tõenäolisemalt ja sul endal tekib suurem enesekindlus ise enda väljendamiseks ja tekivad tänu lihtsalt rohkemale suhtlemisele ka paremad suhtlemisoskused ja ka teise mõistmised. Sest et näiteks, kui sa juba saad aru, et vahtale meeldib matemaatikaga näiteks, minul meeldib Schiller, tema ütleb Schiller on idioot, siis äkki tal ongi õige, äkki Schiller ongi idioot, sest näiteks matemaatikat ta jagab nagu mina. Ne? Et sa nagu õpid teist inimest ka kuulema, sest no, tal on mõnes mõttes juba sarnased vaatad kui sinul. Nii. Aga mida see mõjutab elukvaliteedi mõttes on see, kui sa osaled ja paned rõhku rohkem koolivälisele tegevusele ja mitteformaalsele õppele, siis sa mitte ainult ei valmista ennast paremini ette karjääri jaoks, vaid sa lood endale rohkem sõprus ja suurendada suhtlemisoskust, sa tõstad enda elukvaliteeti, sa oled õnnelikum. Mikael, ma ei saa kahjuks sinuga päris nõustuda ja seda päris mitmel põhjusel. Esiteks näiteks, kui nüüd päris nii mõelda, et kui ma tahan näiteks saada arstikseks,
Et siis mul ei ole vaja õppida ajaloo kontrolltööks või, või matemaatika kontrolltööks nii palju. Siis mis võib tegelikult juhtuda nii kurb, kui ka pole, on see, et lõpuks inimene harjub nii palju energiat ja aega suunama igasugustele mitteformaalsetele tegevustele, et ta unustab päris ära need, need, need asjad, mille pärast ta seal koolis on. Ja tegelikult see, mille pärast inimene koolis käib, on, ei ole see, et ta saaks edasi õppida. Noh, see valmistab teda ette edasiseks eluks, aga eelkõige on vaja kool ära lõpetada. Ja paraku kool tahab pakkuda meile väga laiapõhjalist haridust. Ja näiteks, kui see inimene ei tee ära seda ajaloo kontrolltööd või matemaatika kontrolltööd ja pärast saab seal halva hinde, siis võib juhtuda, et ta lõpetab selle kooli niivõrd halbade tulemustega, et teda võib-olla ei võetagi karmi konkurentsi tingimustes õppima sinna, kuhu ta tahab edasi õppima. Ma arvan ise, et see, kui sa koolis käid, see ei ole ainult see, et ma õpin, ma valmistan ennast ette tulevaseks ametiks, vaid ma arvan, et see on hea, et koolis õpitakse väga palju erinevaid asju, kuna see, see annab väga laia põhjalise hariduse ja sellel on oma, mitu head plussi. Näiteks on teada see, et inimestel, kelle on väga lai silmaring, et nad üldiselt käituvad intelligentsemalt, saavad elus paremini hakkama. Ja ma arvan, et inimesel tõuseb nagu üldiskasu sellest, kui ma tean näiteks, mis minu koduriigiga toimus võib-olla 100 aastat tagasi, kui see iseseisus ei olnud veel nii püsiv kui, kui praegu. Ja ma arvan, et mingid teadmised koolist on need, mis lihtsalt tõstavad su üldisintelligentsuse taset. Ja nagu teie rääksite, et te tahate, et inimesel oleks palju sõpru, siis kui inimene satub ka mõnes, mõnda teise seltskonda näiteks tulevases elus, võib-olla arst läheb hoopis kusagile astronoomide seltskonda, et tal oleks ka seal millestki rääkida, mitte ta ei läheks sinna ja räägiks ainult oma arstitööst, kuidas ta kellelgi hommikul vereproovi võttis, vaid et tal oleks ka mingid teadmised ülejäänud asjadest. Ja see on see, miks üldse koolis õpetatakse erinevaid asju. Ja ka kool ei eelda seda, et kõigis saavad ajaloolised või kõigis saavad tuumafüüsikud või kõigis saavad kehalise kasvatuse õpetajad. Kool pakubki võimalikult laiapõhjalist haridust, et kasvatada meid intelligentseks. Ja intelligentsust me vajame just, et elus hakkama saada. Ja samuti on ka teatud asju, millele inimene võib-olla ise ei oska algus tähelepanu pöörata, näiteks füüsikas elekter ütlema. Võib-olla inimesel tundub füüsika igav ja kui me nüüd ütleme seda, et on hea, et sa ei õppi selleks kontrolltööks ja sa ei panusta füüsikasse palju, siis sealt võivad tegelikult jääda saamata ka mõned täiesti vajalikud teadmised, mis on nagu nende teiste hulgas. Näiteks ta võib-olla ei tea, mida välk teeb, et kui välk tuleb, siis tuleb pistikust tähtsad asjad välja tõmmata ja nii edasi. Jah, palun. Kui nagu kool tekitab sellise ebaatraktiivse nagu õppesüsteemi või õppeviisidega nagu negatiivses hoiaku ja suhtumise nagu füüsika vastu või reaalteaduste vastu üldiselt, siis et kuidas see toetab sellist nagu suhtlusbaasi näiteks füüsikuga, keda te kohtab näiteks kuskil mõel? Kool ei tekita seda ebaatraktiivses suhtlusbaasi, seda tekitate teie oma hoiakuga, et inimene ei pea enam füüsikat õppima. Aga kui see nagu õppimine on igav ja talle tundub see aine ka läbi selle igav, siis kuidas see toetab seda, et ta leiab näiteks füüsikutest sõpru endale? No sellepärast, et inimene satub elus igasuguste inimestega kokku. Ma arvan, et see on hea, kui inimene teab igasest midagi. Ja ta võib arvata, et ajalugu on igav, ta võib arvata, et füüsik on igav, aga ta peab ikkagi teadma, et näppe ei tohi pistikusse pista näiteks. Et selles suhtes mingid teadmised on need, mis peavad kõigil olema. Ja kui me neist niimoodi üle libiseme sellel vabandusel, et meil ei lähe tulevases elus seda vaja, siis see võib hiljem karmilt kätte maksta just siis, kui me satume järsku enese teadmata sellistesse tingimustesse, kus need teadmisi on väga vaja. Nii, ma ei ole sinu, selles mõttes ma olen nõus, et inimesel oleks teinasti tarvis neid hädavajalike teadmised, kuidas hoida ennast tervena ja mida iganes. Aga kool ei paku kõiki neid teadmisi. Näiteks kool ei räägi mitte midagi taimemüükidest, eks ju. Kool ei räägi mitte midagi näiteks psühholoogilistest, eks ju, ohtudest. Kõik sellised asjad jäävad koolis rääkimata lihtsalt selles, et selleks ei ole aega. Nii, ja samamoodi inimene, kui ta tegeleb koolivälisest asjadega rohkem, siis ta võib jõuda tõenäolisemalt ka nende teadmisteni, mida ta on rohkem tarvis. Jah, hästi. Kool ei õpeta meile kõike, aga ikkagi praktiliselt õppekava sees on selliseid asju, millest ei tohiks üle minna, seda igas aines. Näiteks meil on psühholoogia, kus räägitakse tõesti sellest, ma ei tea, kuidas toime tulla viha, ma ei tea, halbade suhetega ja nii edasi. Kui inimene lihtsalt sellest üle libiseb, siis ta ei õpi seda. Nii. Siis veel sellele, mida sa siin veel lõpus ütlesid. See on see, et palju on kooli vägivalda. Esiteks, ma arvan, et ringide sellistes asjades võib ka vägivalda ette tulla. Et see ei ole nüüd päris selle formaalse hariduse süü. Koolis on vägivald, see ei ole selle süü, et seal ei ole päris mingi ühishuviga inimesed, sest ma arvan, et see ei vasta tõele. Sellepärast, et koolis on väga palju ühishuviga inimesi. Ja minu arust veel rohkem
vaadake veel rohkem, kui ühised huvid vahel liidab inimesi ka näiteks see, et nad on kõik ühest vanuseks. See on näiteks see, miks näiteks võibolla mina 18-aastase matemaatikuna saan paremini läbi 18-aastase, ma ei tea, sportlasega, kui 68-aastase matemaatikuga. See on sellepärast, et mis siis, et meie huvid on erinevad, siis vähemalt me oleme ühest vanusest ja see on see, mida kool meile pakub. Ja taate jätta mulje, et just kui koolis inimene õpiks suhtlema, vastupidi koolis inimene õpib suhtlema. Koolis inimene õpib suhtlema isegi paremini, sellepärast, et ta peab toimetlema olukorras, kus teda ümbritsevad teistsugused inimesed. Ei ole ainult see, kui sa oled ümbritsetud arstides, siis sa võidki terve päeva rääkida sellest, kuidas sa hommikul vereproovi võtsid ja kõigil on huvitav. Aga kui ma olen koolis, siis ma pean rääkima ka muudest asjadest, ma pean rääkima sellest üldistest asjadest. Ma pean ühel hetkel rääkima vereproovidest, teisel hetkel ma pean küsima sõbralt, kuidas ta, ma ei tea, kudus selle imeilusa sokki näiteks. Et selles suhtes, minu arust see arendab suhtlusoskust palju rohkem kui see, et sa saad lihtsalt terve päev rääkida ühest asjast, mis kokkuvõttes võibolla sinu üldis intelligentsuse taseti tõsta. Veelki enam sa arvatavasti juba tead seda asja, sest ta ise tegeles selle asja, kerelikult sa ei saa sealt ka uut informatsiooni. Ja. Nii, ma jällegi ma ei ole nõus sellega absoluutselt. Esiseks, väga selgelt on näha, miks ringides ei ole vägivald. See on selle tõttu, et ringid on vabatahtlikud. Sa võid alatiselt ära kaotada ja kui asi läheb nii hulluks, et sa juba pead enda tervise pärast muretsema, siis tõenäoliselt sa ka ära kaot. Teiseks, kooli võrreldakse tihti vanglatega. Tänu sellele, et seal on hulk inimesi koos, kes peavad seal olema vähe järelvaateid, nad peavad kuidagi hakka saama. Tekib samasugused hierarhiad ja samasugused jamad. Nii, ja kolmandaks, väga selgelt on ennustama juhtumid, et inimesed sugugi ei pea hakkama saama koolis suhtusbaasis, et nad ei saagi hakkama, tekivad palju erakuid, kes koolis väga vähe suhtlevad, kes lähevad koju, istuvad arvutis, mängivad lõpuni ja kes ei suhtlegi üldse. Sellepärast, et nad ei saakski koolis suhelda, kuna neid ei kuulataks, neid ainult tõrjutakse. Okei. Okay, siis selle poolest kooli absoluutselt ei arenda inimese suhtumisaskusi. Hästi, ma lõpuks vastaks siia kahte asja. Esiteks kooli saab ka vahetada nagu ringe, näiteks kui asi väga oluks. See on palju teiseks, ja, aga teiseks, mis on veelgi olulisem, on see, et okei, okay, mõnel pool tekib see hierarhia, aga me ei väida, et see oleks tingimata halb. Sellepärast, et näiteks kui inimene läheb arstina tööle, minu tädi töötab näiteks õena haiglas ja tema teab, et seal on täpselt samasugune hierarhia. On mingid vanemad õed, kellele meeldib mõni mõnitada nooremaid õde pidevalt. Aga kas te arvate, et see, mida me peaksime enda ühiskonnas toetama, on selline hierarhiline süsteem, kus ühed on paremad ülbed? Ei, mitte seda, aga ma väidan seda, et kui inimene on koolis juba selle süsteemiga, selles süsteemis olnud, ta on pidanud sellega tegelema, siis on suurem tõenäoliselt, et oskab sellega ka toime tulla. Kui siis, et on terve elu olnud... Aga kui ta on terve elu olnud nagu koos selle hierarhilise süsteemiga, siis ta peab seda normaalseks, mida me ei toimu kõik nagu kõrgematel tasemetel. Tegelikult kogu meie süsteemis või inimloomuses on selline hierarhia. Ma ei ole nõus, absoluutselt. Vaatad, siis igas süsteemis tegelikult mingi hierarhia on. Mingi hierarhia võib põhineda näiteks teadmistel oskustel, aga mitte niimoodi nagu põhineb koolis. Lihtsalt sellel, kes sa oled või kas sa oled ägedam või sa oled vähem ägedam. Nii, ja sinna siis sa mitte midagi parata või sa pead selle ainult ära kannatama. Sõuksed hierarhia meil ei ole tarvis. Nii. Ja sellised on hierarhia, mida tekitab kool ja see ei ole absoluutselt mingit pidi suhtlust arendav, see ei ole suhtlemisoskust arendav, see ei ole mitte mingit pidi õnnelikuks tegema. See on suhtlust arendav siis, kui sa oskas sest välja tulla. Ja kas arvad, et suurem osa kooliõpilasi ei suuda või ennast välja murda sellest hierarhiast, millest praegu kinni on? Ei, seda küll, aga ma ei usu, et see oleks niivõrd kooli selle formaalse hariduse probleem. Aga see on, ja. Sellepärast, et kool on kohustuslik, seal peavad olema kõik õpilased täpselt selle aja, neil on ainult väga vähe järelvaatajad, ehk siis üks õpetaja või mida iganes on. Nii, ja selle ülejäänud ajana peavad lihtsalt hakkama ise hakkama saama ja kuna keegi ei saa lahkuda, siis kõik peavad kannatama seda asja. Sest tegelikult, kui sa oled näiteks koolis sellises hierarhilises süsteemis ja lõpetad kooli, siis sa juba sellega tuled sellest hierarhilises süsteemist välja, no, mis tähendab seda, et tegelikult sa oled õppinud selles süsteemis elama, mis tähendab seda, et sa saad võib-olla paremini hakkama. Sa oled ainult seda kannatanud ja meie praktika näitab seda, et enamus õpilasi ei suuda sellega kohaneda, nad muutuvad eraklikaks ja nad kannatavad lihtsalt seda asja selle asema, et muutuda kuidagi sotsiaalsemaks. Okei, aga üks küsimus. Okei, üks, laseme saada rääkida. Jaa, aga kui sellest põhimõtteliselt ma nõustun Miikeliga,
koolis sa õpid paperi peal palju teooriat on ju, aga mida meie Miigaliga just tahame, on see, et meil tekiksid inimesed ühiskonda, kes ei oleks ainult teoreetikud ja kes arvavad, et siis maailm põhineb ongi selline, kuidas sa koolipikust seda õpid, vaid me tahame inimesi, kes teaksid, kuidas näiteks praktiliselt ära teha. Aga miks sa nagu arvad, et praegu seda süsteemi ei toimu? Miks see, et kui ma õpin kooliaineid ja ei tegele millegi kooli väliselt, miks ma arvan, et elu ongi nii nagu raamatus? Sinu maailm koosneb sellest, et sa oled kooli, sa pead saama enda hinded kätte ja siis sa võid minna koju. Et sul koolis õpetatakse seda, et sul on kindlad hindamiskriteeriumid on ju. Sa oled siis väärtuslik inimene siis, kui sa tead näiteks pastiivallutuse mingi kuupäevi või sa näiteks tead mingi kirjandustruktuuri. Aga tegelikus elus on nendel oskustel või teadmistel väga vähe kaalu. Ehk siis... Aga kui ma õpin nagu teisest maailmasõjast ja näiteks seda, kuidas näiteks juutide genotsiidi, kuidas mul ei teki empaatia? Tegelikult mul nii ju tekiki empaatia juutide vastu, kuna nemad on nii palju läbi elunud. Mul tekib nagu läbi kooliainete, tegelikult mul tekib empaatia. Läbi selle, et ma olen ühes klassis pean õppima inimestega kolm või üheks aastat. Empaatia tekib teadmiste põhjal. Et sa näed juuti, sa nagu tunned talle südames kaasa tänu sellele, et sa õppisid koolis. Vaid empaatia tekib läbi selle, et sa õpid tundma neid inimesi, kes on näiteks kaotanud ja seda just koolisüsteemi ei paku, aga mitte formaalne õpe just selliseid kokkupuuteid erinevate inimestega pakub. Me näeme, et kui inimesel ei paku mingit huvi ja tal ei ole mingit, nagu mingit kirge kindla teema vastu, siis see ei olegi oluline, et ta nagu teeks selle kindlasti, ma ei tea, viie või A-plussi peale. Ja? Formaalne haridus toetab ka väga hästi spetsialiseerumist, sellepärast, et kui sa proovid võimalikult palju asju võimalikult süvitsi tasemel, siis sa saad aru, mis sulle tegelikult meeldib. Kui sa näiteks terve aeg proovid ka ainult neid võibolla bioloogiat õppid ja sa muud ei õppi, siis võibolla sa ei saagi teada, et tegelikult sa oleksid võibolla ajaloos palju parem ja osavam ja õnnelikult. Ja me ei heitagi seda, et inimesel on kokkupuude bioloogiaga. Me näemegi, et kui inimene on ainult selles formaalses süsteemis, siis tal ongi mingi selline üsna pealiskaudne kokkupuude hästi paljud asjadega. Nii, et olete nõus, et selle hetkeni, kui inimene veel pole aru saanud, mida ta tahab, selle hetkeni formaalne haridussüsteem on tema üks parem. Ei, me arvame seda, et inimene teab väga tihti. Sellepärast, et selle hetkeni, kui ta ei ole aru saanud, mida ta teha tahab, siis ta võib mingil hetkel avastada endale mingisuguse meeldiva tegevusala formaalsest haridusest, aga ei pruugi. Seda meie Sannaga väidamegi, et mitte formaalne haridus on liiga alaväärtustatud, et seda ei toetata ühiskonnas piisavalt selles mõttes, et see võiks olla tähtsamal kohal. See ei peaks olema ainult mingisugune koolikõrvaline tegevus, mis on natuke madalam asi, eks? Vaid see peakski olema tähtsam. Ehk mina näen seda, et tihti isegi see formaalne haridussüsteem oma selle hindamissüsteemiga tekitab sellist alaväärsust siis õpilastes, kes ei, nad ei ole selle koolisüsteemi, nagu, nad ei sobi sinna. Me võtame näiteks, Eestis on kukub tänu sellele, et nende enesinnaga on väga madal ja neil tekib tugeva vastureaktsioon koolile, ja meil kukub väga palju inimesi koolist välja. Siis on meil väga palju inimesi, kes nagu edasises elus nad ei taha kedas õppida, kuna neil on nii halb mälestus koolisüsteemis. Et mida meie näeme väga tugevalt Miigaliga on see, et mitteformaalne õpe on oluline nurgakivi sellele, et inimeses tekiks enesekindlus, mis on üks olulisemaid siis sellise kriteeriume õnnelikuks olemisele. Kui inimene ei leia ala, kui ta ei leia ala, mida ta armastab teha, millest ta väga hea on, siis tal ei teki mingit põhjust, et ta ei näe, miks ta peaks ise ennast armastama. Ja miks formaalne haridussüsteem seda ei paku ja mitte formaalne teeb. Formaalses õppes sind hinnatakse kogu aeg samade kriteeriumite järgi kõiges. Ehk siis võibolla, kui sul on näiteks 15 ainest üks, milles sa väga hea oled, siis on 14, milles sa sakid. Kuidas tekib inimesele enesekindlus, kui ta käib täna tangoklubis Soome korvpalli mängima, sa saab aru, et mitte ükski neist ei sobi talle. Siis käib korvpalli ja siis läheb lõpuks võrkpalli, sest et... Aga kuidas ta jõuab sinna? Ja võrkpalli tavastab, et vah, siin ma olen hea. Aga kuidas seda nagu kindlustada, et ta vahepeal alla ei anna, ei mõtte? Näed, ma käisin seal vahepeal. Meil oleksid sellised inimesed, kes on, ma ei tea, just ema üsast tulnud ja nad ei saagi anu, nad on täiesti üks, et tabula rasad, et neil ei ole absoluutselt mingi kalduvus ja kõik inimesed tunnevad natuke, et meil on mingi tõmme, mingi asja suhtes. Ehk siis meil ei ole nagu mingid idioodid, eks? Ma ei tea, kuidas siis maailmast elate. Aga ühesega ma libisen ruttu üle siis ülenendust, sest mida sa veel ja tõid, on ju? Ehk siis suhtlusoskused. Et kus siis tekivad paremad suhtlusoskused, kas formaalses või mitte formaalses õppes?
nagu Miikal rääkis, siis need paremad suhtlusoskused tekivad just kindlasti mitteformaalses õppes. Esiteks juba sellel põhjusel, mida mina välja tõin, enesekindlus. Selleks, et tekiksid tervislikud suhted, kas siis intiimsuhted või tekivad sõbrasuhted, selleks on vaja, et oleks enesekindlus. Ilma selle, et ei saa hakkama, sest et see on juba mõtletu rääkida, aga seal tekivad ennast kahjustavad nagu suhtemustrid, aga teiseks, enesekindlus tekib ka juurde sellest, kui sa leiad inimesed, kes on rohkem sinu moodi, kes on sulle sarnased. Ja siis, kui sa oled enesekindel ja sa ise eneses saad aru ja sa tunned ise enes, alles siis sa saad hakata tolereerima erinevusi. Sest et muidu on sinu kogu olemus, just kui see on nagu väga nagu sellisel õrnal fundamentil ja sa tunned, et iga erinevus võib selle alla tuua. Ja mida tähendabki? See, et kui sa ei leia nagu seda, mida sa armastad, siis enne seda on sul väga raske need erinevusega toime tulla, aga ühiste huvide pinnalt ja enesekindluse pinnalt tekivadki need tervislikud suhted ka endast erinevate inimestega. Aga miks see peab olema just mitteformaalne õpe, kus sa selle saad? Sest kui ma mõtlen seda, et jah, mulle meeldib koolis näiteks viiest ainest, mulle meeldib kõige rohkem ajalugu, selgelt ma tunnen ajaloos ennast kõige paremini, mis tähendab, et juba selles tunnis mul kasvab enesekindlus. Milleks on mul vaja just mitteformaalset haridust? Põhjust. Mulle meeldib see, et me jõuame nüüd nende väga oluliste, siis mitteformaalset haridust puudutavate külgedeni. Ehk siis, mitteformaalne haridus oma olemuselt ei ole mitte ainult siis see, et see on vabatahtlik, vaid see on õpilaskeskne, mis tähendab, et seal ei ole mingit tuhandet asja, mida ta kõik peab ära õpima selleks, et jõuda lõpuks selline, mis talle meeldib. Ehk siis, see on keskendub just inimese arengule mingis suunas, mida inimene ise tahab. Ehk siis, see on sisemine motivatsioon, mitte välimine, mis on väga oluline. Ja kui vastate sinu küsimusele, Kerli, siis see enesekindlus tekibki just selle pärast, et see on esiteks see on nagu vabatahtlik on ju, teiseks see kasutab teistkuseid meetodeid ja kolmandaks ei ole esiteks siis sellest võrdlusmomenti teiste inimestega läbi hinnete, vaid antakse sõnalist tagasiside, millest sa saad aru, kuhu areneda. Ja sul tekibki suhtumine, et kui ma teen vea, siis ma arenen mitte, et kui ma teen vea, siis see ongi nüüd lõplik ja ma seda näiteks nagu koolis on, tihti näiteks seda kahte parandada ei saa. No. Aga selles suhtes see võrdlusmoment tekib ka mitteformaalse haridussüsteemi, kui ma näen, kuidas minu kaaslased kõrval näiteks seda sama asja teevad, ikkagi ma võrdlen ennast. Aga kui sa vastad, et vaat, ma ei tee seda hästi, siis sa võid sealt lahkuda. Sa ei saa lahkuda üheski koolitunnist. Ka enne te nõustusite sellega, et igast ainest on õpilasel vaja mingit teatud teadmise, aga kuidas oleks hea, kui õpilane saaks sealt lahkuda, siis tal jäävad ju need teadmised samad. Aga praegu me räägime sellest, et kas see õpilane saab sellest ka nii-öelda vaimset rahuldust ja saab endale paremat sotsiaalset suhted, mitte see on natuke teine teema, ehk siis räägime. Aga tegelikult minu arust me loome halva pretsedendi. Kui me ütleme õpilasele, et jah, mitteformaalne haridus on palju parem, palun tegele mudelautode ehitamisega palju rohkem kui füüsikakontrolltööks õppimisele, siis tegelikult tema mõttes ta tekitab sellise korrelatsiooni, et kool või see kindel õppeaine, mis mulle ei meeldi, ei ole nii oluline. Aga kas me tahame seda? See tähendab seda, et ei võta seda nii palju nii tõsiselt. Tähendab seda, et tegelikult on inimene, kellel on väga raske tegeleda asjadega, mis talle endale ei meeldi. Ehk siis puht ühiskonnas tal on oluliselt raskem teiste inimestega suhelda, kui ta ei oska tulla toime olukordadega, mis talle ei meeldi. Sugugi, ma ei ole sellega üldsegi nõus, et me ei saada siukest sõnumit, et kool ei ole vajalik, kui kool on ebatähtis, me saame siukest sõnumi, et see, mida sa tegelikult teha tahad, on tähtsam kui need asjad, mida sa teha ei taha. Me ütleme, et mitteformaalne õppe ei valmistanud eluks ette nii palju kui formaalõppe, sest et formaalõppe annab täpselt selle abilaike nagu elust ennesest nii palju kui võimalik. See on põhjus, miks tegelikult läbi ajaloo on kogu aeg järjest rohkem ja rohkem me oleme haridust edendanud, miks me anname veel rohkem tunde, miks me ei õpeta ainult enam aritmeetikat, miks me õpetame muusikat sinna juurde, on see, et iga üks leiaks endale midagi, mis neile meeldub, aga samas, et me tutvuks kõikide teiste ainetega ka. Yeah.